Bhotani kwiindawo ngeendawo. Ndiziva ndinelunda kunye nontobeko xa ndibona omnye umsebenzi ebendithe ndacelwa ndikhaphe abanye ababhali kuwo, ebebhexeshwa futhi ekhokhelwa nguZolani wakaKhuphe, elandelwa ngabanye ababhali. Ndiye ndacelwa ke ukuba ndithathe inxaxheba kule ncwadi ethi Ingcimazizungu, ngqokelela imibongo efundisayo futhi entsokothileyo, ngakumbi kuKhuphe, kuba uKhuphe sengumntu noko esekhulile. Ndithe ndakufunda ndathatheka kakhulu ngumbongo wakhe othi Ubomi, ubomi, ubomi. Emaxesheni amaninzi thina sindlu emnyama sisoko ubomi sibuvelela, sibuveza njengento enzima. Uyawuva nakwiimpilo zethu xa ubuza impilo unjani, hayi sisayincenga, sisayicenga, ude uyiphile nini? Ambalwa amathuba uve uthi sonwabile. Ngaye maxesha sisonwabile sithi sayicenga, sithi singazi ke ngoba leliphi ixesha lokuba sonwabe. Umbongo wakhe uthi Ubomi. Ubomi, ndinika ubomi, ndiza kubonisa izinto, ndiza kubonisa indlela yokuphila ubomi. Ndinika ubomi, ndiza kubonisa indlela yokutya ubomi. Ewe, ndiyazi kwabanye abantu ubomi bunzima. Ewe, ndiyazi kwabanye abantu ubomi bulula. Kodwa akukho nto inzima ebomini, kungekho nto ilula ebomini. Ubomi bubomi, tyhini, masibuphile ubomi, masibuphile ubomi singenaxhala, masibuphile ubomi sinamaxhala, kuba nantoni na ebomini ingenzeka. Kuba kungavela ukugula ngesaquphe, kumqubula umntu kumbeke phantsi, kube zincwina, kube zizikhalwana, tyhini de kube zililo ezitsho kabuhlungu. Mna lam lithi masibuxhamle ubomi, sibudle, sibufunxe incasa le yabo, sixhumaxhume, sijobajobe, sixele iintsaduba zeentsana ezigezayo. Masizitye izinto ezimnandi de sizive, masizitye izinto ezincasa de sizincamise, masizonwabise, sivuye de siqikaqikeke, kuba inene ingomso asilazi. Mna lam lithi le nto ibibomi sayiphiwa nguMdali, esipha ngabomi ukuze sizonwabise, sizonwabise de sizonwaye. Khawugxothe abo bantwana bakhe uhlale wedwa, khawugxothe nezo hlobo ke uhlale wedwa, khawuheshele nezo zinja zenza ingxolo phaa kude, khawuthulise ezo ntsana zitsho ezikhalo, khawuphume phandle nje uwedwa ebusuku, ubuke obo buhle baloo ndalo nje uwedwa, usezele loo moya umyoli uve xa ungena kulo miphunga, uyihlaziya, uyipha ubomi obutsha. Buyela endlwini khe ungqengqe kuloo mandlala, ucinge ngezamandulo ezakudala ezokukhula kwakho, ucinge ngoontanga bakho, uzive sele udwekesha wedwa futhi uyihleka wedwa. Kunjalo ke ubomi xa ubonwabele. Khe uyeke ucinga ngabanye abantu, ucinge ngawe wedwa, wena uwedwa nje jwi, ucinge ngobomi bakho, obakho ubomi uwedwa. Ubomi by Z Cooper. Sitting in the morning sun and watching all the birds passing by. Oh, how sweet they sing, and oh, how much I wish that I could fly. And I try, I said I try, I try, I really try. Myself.